Danki pa ta ku nos den bo programa Al Caso. Mi ta ekstendé e ora di programa aki unda nos ta bai trata un tema di gran interes pasobra e ta mishi ku nos tur. Manera bo tur sa, hopi biaha den e temanan ku nos ta trata, nos ta trata e tema di reenkarnashon. Nos ta purba eduká den e direkshon aki pasobra ku un bida so bo no por korehí e kantidat di luchanan, opstákulonan ku nos komo ser humano tin. Anto enanan e diferente bidanan ku nos ta biba ta hasi ku tin sierto áreanan nos ta kuminsá dominá i tin viktoria riba nan. A toka mi un dos siman pasá, dies dia pasá mas o menos, di por akompañá un primo ariba su kama di morto. Anto tabata interesante pa por a observá e kon importante konekshon ku famia ta. Kon importante esaki ta. E primo aki di mi ta un persona ku a nase na Hulanda, pero su kurason, den su kurason semper e tabata tin pa biba na Aruba. El a bini na un edat ya adulto i el a biba te ku el a fayesé aki ariba e isla. Pero importante ta nos wak e siklo di nase i ku mi por a presensiá e siklo di despedida, siklo di morto unda kada un di nos tin ku bai pasa aden. Djis pa mishi ariba e tema ku nos ta bai trata awe, manera mi a splika kaba, hopi biaha nos mester di vários bida pa nos por tin viktoria riba e opstákulonan ku nos ta biba kuné. Por ehèmpel, ora bo ta nase, ora bo ta nase, bo ta bin for di e lus, bo ta bin for di shelu, si bo ke nos yam'é asina, pasobra Dios ta lus i amor, i nos ta parti di e lus, nos ta parti di e amor ei. I ora nos bin biba e bidanan físiko aki, n'e momento ku nos nase, E maletanan ta para kla ta warda nos. Anto den bo maleta tin hende tin mas maleta ku otro. Anto e tema ku nos ta trata awe ta di un persona ku a bin karga, ma sinembargo a haña viktoria den e bida aki. Si bo puntra bo mes kiko asina tin den e maletanan, Bo ta nase komo un kriatura limpi i inosente, biniendo for di e lus, i una bes ku bo kuminsá hala rosea, bo maleta ta kontené ego, ta kontené yalusí, ta kontené Ladronisia ta kontené mentira, ta kontené luhuria, kantidat di situashonnan ku nos komo ser humano ta bai atendé ku nan di un forma i di otro. E propósito di bo bida na final ta ku e maletanan ei ta keda bashí, ta ku niun di e kosnan ei ku bo a bin ku nan ta keda den e bida aki. I kisas bo ta bai bek na e lus i si bo bolbe ta atendé otro áreanan di viktoria ku bo mester riba nan. E kaso ku nos ta trata awe ta un kaso sigur di un persona ku a biba den adikshon, ku tabata huma piedra, ku tabata un persona ku a kai vários biaha na kia, motibonan di ladronisia, tur e kosnan malo ku nos por pensa e persona aki a biba nan. Awor, e idea no ta pa nos separá nos di dje, pasobra kada un di nos ta biba ku nos pruebanan. Esaki tabata su pruebanan. I den e bida aki el a haña viktoria ariba e pruebanan tremendo ku e bida aki a dun'el. Ta bon pa bisa tambe ku durante bo nasementu bo ta skohe. bo tata i bo ta skohe bo mama den kua grupo di DNA bo ta bai nase. Si ta si ta den un hogar disfunshonal bo tin ku nase pa bo atendé ku e problemanan ku ta bai bin den bo bida. Ban sigui ku e tema i ami ku bèrdat ku gran ku gran plaser mi ta introdusí mi invitado Eleuterio Adolf Koolman ku yobó padilanti nos yam'é nos amigo Teo. Teo, danki pa aseptá e invitashon. Danki pa invitá den bo programa. Mi ta contento cu bo a invita mi den bo programa pasobra mi tin hopi hopi cu mi papia. Rafa puntra mi loke Rafa ke sa mi ta contesta Rafa manera debe ser. Mi no tin nada di sconde. Manera Rafa a bisa nos ta nace cu un maleta cu yen problema. Y un hende no por gaña. Amo pasa den. Pasobra mi ta contento pa mi conta mi historia. Pa pueblo tende cu. E maleta ta bèrdat. Kiko bo hasi, unda ku bo bai, e maleta ta ei. Bo a nase kuné. Manera Rafa bisa, bo ta skohe bo mama i bo tata. Asina ku bo nase, bo haya tino, e bida ta kambia. Niun hende por bisa. Si ta pa mihó pa pió. Pero ami ta kontento loke mi ta awor. Teo, den den un kombersashon mi sa bo sta diesdos ruman, bèrdat? Si, si, diesdos ruman. Diesdos ruman, Teo, i konta nos un tiki di bo infansia. E bo sa en rapi den mi sa. Kon kon el a bai? Pasobra en bèrdat pa pa un tata i un mama tin diesdos yu ta duru pa bo tene kontrol riba tur. Ey, Rafa, bo sa mi ta orguyoso di mi tata, bo sa, ku mi mama. Ey, mi tata ta, ey, tata guia nos bon. Mi tata a traha binti aña na Viena. Di chikitu shete aña mi kuminsá laba outo, Rafa. Nos ta bai lamá. Nos ta bai lamá na pia, nos ta bebe San Juan, ey nos ta bai na pia. Koi koi ku nan ta bisa kome kome soldachi nos ta kana bai bai Tweefontein. Esei esei ta un bida ku tata a siña nos. Kon pa kon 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 pa bai den bida. Como tin obstáculo den bida pero e ta mustra bo, e ta yuda bo. Diesdos yu ruman pero mi tata kere nos tur. Nunca mi mama traha, Rafa, nunca mi mama traha. Mi tata ta traha na vivienda cu e taxi atardi. Pero e tempo ta tempo bon, tempo di goso. Corecto. Conta nos Teo, unda unda e e ya Manera ku bo pasa man ku bo maletanan e kosnan ta kumsa bin afó, e situashonnan ta kumsa bin afó. Unda bo a kuminsá desviá? Unda influensianan di e maleta a kuminsá tuma poseshon di bo bida? Bo sa Rafa, e nan esei ta bon pregunta. Bo sa tin hende ta kaweta. Bo sa bo ta bo ta bai buska un kos ku bo no kier, bo no mag di hasi. Bo tata ta bisa bo tòg? Ora bo ta bai skol, wak ku ken bo ta kana. Bo mihó amigu ta traishoná bo. Ta bèrdat, ta bèrdat. Pasobra ora mi tin bai John F. Kennedy School mi tabata masha bon. Mi ta ku dieshete, dieshete, seis aña mi a bai purba e marihuana. Pa kaweta. Tur kos, e kos no abo, mi hende por obliga bo, abo ta hasi fout. Pero e tabata un moda tambe, Teo. E tabata un moda den e tempo ei. Tur nos, tur nos hubentut a wòrdu konfrontá ku e situashon di marihuana. E tabata un moda, ainda mi por kòrda tempu e barko di ku tabata bin ku e soldatnan di Vietnam a bini, ku bo por a mira hendenan ta tabata usa droganan hopi mas severo. Pero sigui konta nos. Sí, pero wak Rafa, te mi skol ami ta kòrda bon bon, John F. Kennedy, pero ta tur mucha ta usa esi. Sí. Pasobra anos ta un gang ta sinta leu. Nos ta un gang ta sinta mani pariba. Esunnan ku no ta usa ta sinta pabou. Pasobra e holó ta malo. I i tempu e marihuana ta bon. Sí. Ta dos trek bo ta dal kla pa hende di bo ta bai skol, bo ta den klas. Bo ta sinta hari i mi net sa bo ke pasa, pero nan sa. Claro. Nan sa. Pasobra e ta wòrdu defekto. E ta pone bo smile, bo ta bo ta hasi un kos ku bo no mester hasi. Claro. E ta un sensashon diferente. Pero tòg e personanan ku tabata sintá huntu ku bo no tur a sigui e kaminda di bo. No. Algun a, algun a, a koi kurpa tempran, pero aba sigui bai. Pero tin ku, tin ku den e gang a bira pió ku mi. Sí tambe. Oké. Sí. Pero no tur, mi ke men no tur. No, E no ta un garantia ku si bo ta ta huma marihuana lo bo a terminá den e kaminda ei. No, no, no. Esei, esei ta e punto. Si, esei ta e punto. No tur. Tin, tin a ke, tin a drecha, tin a bira pió, tin a balansea. No ta tur hende por balansea. Korekto. Pasobra e, e, komo pasobra e, nan ta bisa Rafa, na skol nos ta huntu, pero ora bo bai kas bo ta bo so. Exacto. Ora bo bai kaya bo so. Ora na skol bo ta hunto. Pasobra skol ta kuminsá shete ora i mei, skol ta kaba dos or. Despues kada un ta kohe nan kaminda bai. Nan yu nan sa nan bo ta bai. Exacto. Bo mira? I kon e siguiente stap a sigui? No, Rafa, esei ta bisa bo, hende ta kaweta, no sa, hende ta purba, ta purba. Amo bai purbe. Ya, e lo slang fatal. Sí. Mi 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 na esconde, e lo slang fatal. M'a usa piedra pa binti aña Rafa. Mi no tin pasa Rafa, ami ta un gai, mi ta duna testimonio pa hende tende e koe ta malo. Pero bo tabata sa ku e kaminda ku piedra ta hiba bo si tabata Ta malo. Tabata destruktivo. Destruktivo, pero toma us'e. Pero toma us'e. Esei usa toma kende den. Pasobra bo sinti ku bo bo por tabata tin poder riba dje. Tabata, no faya. Bo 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 la sinti no, mi ta mi ta purb'é pero mi ta sali for. Miami por Miami mi por us'é, pero nan a faya. Sí. Bo sa ora bo ta aseptá bo fayo bo ta bo ta logra. Sí. M'a duna testimonio kaba, m'a faya, amo a faya. Yu hende amo a faya. Mi ta kontento ku amo a faya, pero m'a m'a bin bei si, m'a rekuperá. Kon e kaminda sigui bin? Kon kon e kaminda sigui bai? Rafa, e kaminda ta ta duro, Rafa. Sí no. Yu hende por bisa mi ku no. Te hende bida ta duru pa nos esunnan ku ta hus'é. E ta fasioso. Bo tur dia ta un dia diferente. Tin dia bo ta lanta, bo no tin nada di kome, bo no tin Kon nada e di relashon di bo mama ku bo tata Ay, mi tabata mama ku mi tata ta sublime. ku bo? Ay, ey sublime. Mi ta orguyoso, mi tin mi mama yama Beatriz, mi tata yama, ey mi ta orguyoso di nan. Pero awor nan ta orguyoso di mi. Sí. Pasobra mi a primiti mi mama. Bo, bo mama i bo tata ta na bida ainda? No, mi mama ta dos ta morto. Sí, bo. Mi mama tin 26 aña morto. Fayesí, sí. Mi tata basa 11 aña morto. Mi a primiti mi mama na su kaha. Mi ta sera na dia. Rafa, ami no tin miedu, mi ta konta historia manera ke ta. Sí. Pa hende, ku hende komprondé, ora nan wak e programa pa hende komprondé. E koki no ta fásil. Mi a primiti mi mama pa mi logro. Mi a kasa 99, mi mama a muri 99, dia nuebe januari, mi no ta lubida nunka mas. Mi mama a muri 99, dia nuebe januari mi a kasa, dia 30 di desèmber aña 99 ku tia Rosa. Komo un salida. Komo un salida. Komo un salida pa mira kon bo ta rekuperá. Rekuperá, pero mi a kai. Pa kumpli ku e promesa ku bo a hasi bo mama. Pa hasi mi mama. Mi a faya. Sí. Mi a faya. Mi ta konta, mi a faya, pero mi a rekuperá. Esei ta, esei ta e mas dushi den bida, mi a rekuperá. Te mi ta rekuperá. Rafa, nunka bo ta keda kla. Un addict will always be addict, pero mi ta rekuperando. Mi ta kontento manera ku mi ta awor, Rafa. Mi por duna testimonio, mi por yuda un adikto awor. Sí, exacto. Mi por kombers'é, bo sa kiko? Bo sa kiko ta biba den dje. Mi a pasa den. Sí. Mi sa ki e doló ta. Korekto. Esun ku ta skucha programa ta spera ku hopi hende skucha programa aki. Adikshon ta dushi. Pero e ta fatal, e ta fatal, bo ta muri. Sí. Bo ta mester haci un cosa uno. Si ami tin 18 aña mi ta besti dia 2 di october, ocho ora y media mi a entra mi a drenta. Mi no tin miedu di bisa, pasobra mi ta un homber liber awoki di maldad. Mi ta sinti di bia, mi ta bisa, si mi bisa mi ta muri rato. E prome cu mi dal mi a muri. Exacto. Si bo bolbe us'é, bo ta muri. Sigur. Claro. Mi ta garantisa bo, mañan bo ta hete mi ta bai na caminda. Sí. No, mi no kier. Esei ta e muraya di proteccion cu bo ta traha rond di bo mes. Sí, polaco. Mi tin cu protege mi mes. Sí, claro. Ami ta laga hende protege mi mes ta protege mi mes. Sí, sí. Correcto. Manera cu, manera e promesa cu bo a haci bo mama a sirbi como un houvast cu bo por a yuda bo sali fe dje. E ta un guia pa mi. Exacto. E ta un guia. Mescos, si mi us'é mi ta muri, ta loke ta tene bo leu di dje. Si, si, pero mi mama ta sali dje. Pero mas loke, si, pero awor cu, awor cu e segundo produccion ta, mi tin miedu di us'é. Sí. Esei mi ta trahando riba dje oki. Claro. Mi ta trahando riba dje, bo no ta kaba nunka, Rafa, bo nunka bo ta kaba. Bo mester prevení, bo mester prevení awendia. Sí, sí. Awendia e mundo a bira moderno, bo no sa kiko tin ta warda bo. Exacto. Bo no sa. Bo ta kere bo amigo tin o tin hende den bo saco, bo sa bo yega kas bo pone na bo boka, ate la dogo. Bo no sa. P'esei mi ta contento, Rafa. Bo sa kon contento mi ta awo. Na konsumento bo a bisa ku varios biaha. Ba drenta kia? Cuanto biaha ba bai kia? Diesocho biaha riba. Diesocho biaha ba drenta kia. Ey. Digo hari bo sa. Bo tata conoci caba. Si, mi ta conoci. Teo ta saca nos atrobe. Polis, no, polis mi tata yama bay nam siboyo. Si. Polis nan sa cu mi ta haci eso. Si. Pero awor nan ta contento pasobra mi tin, mi tin diesocho aña, nan ta mira mi cara. Claro. Ora mi topa nan mi ta contento. Ora bo topa nan. Sí, nan ta bisa mi concho, mi no por kera, mi no por Ku bo a sali. Ku sali di e dolor ei. E klaro. E dolor ta ara. Sí. Un malesa ta ara. Sí, sí, sí. Un malesa ta. Sí, sí, klaro. Meskos ora bo ta den gripe, bo ta den dolor rond dia, un dolor ta, un malesa ta. Sí, sí. Bo por handle, bo por drecha. E ta un malesa, e ta un malesa ku a bin den e maleta, por sierto. Sí, ata e palabra ei, el a bin den e maleta. E ta kere den e maleta tambe. Sí, sí. Pa bo ta haye. Sí. Si bo ta kere, bo ta kere, otro ta bin ku ye. Sí. Wak unda mucha yon tira pa kaya awor. Bai wak, anochi Rafa tin bai kana rond awor. Sí. Piká no. Mi tabata tin e impreshon ku mas bien adikshon a baha. Esei ta bèrdat? No, el a subi. Sí no. Ey, ami ta duna, anos, den nos adikshon bieu, ami ta kere den nos, den nos tempu, mi tin masha poko moho kere pa kaya. Maria tur a muri. Maria tur a muri. Sí, berdad. Televidentes, aki ta bo programa Al Caso cu nos. Nos ta tin Theo Koolman, cariñosamente conoci como Theo. Y sigur pa mi ta, mi tin un gran respet pa e persona aki. Primer lugar pa a bini den programa y su deseo cu e tin pa comparti cu Team Victoria. Pa esun ku kier. Esei mas, ora nos ta bek, no bai leu. E kalidat di un tire ta dependé hopi na kon e stòk ta wòrdu wardá. Akinan na JR Auto Center nos ta warda nos tiresnan den un depósito skur unda e solo no ta drenta, pasobra e rayonan ultravioleta ta afektá e komposishon di rubber di e tire. Di e manera aki nos ta segurá kliente ku ora e kumpra su tire serka nos, e tire lo dur'é hopi mas largo. Awendia nos tur ta buska manera di baha gastu mas tantu ku ta posibel. Pero, seguridat di bo famia no tin preis. Awor nos wak si berdaderamente ta bale la pena kumpra un taira nobo o un taira second hand. Nos ta bai kuminsá demostrá un taira nobo, koriendo ku un velosidat di ochenta kilometer pa ora. I esaki ta e resultado. Nos ta pone un opstákulo kaminda e outo a brek i nos ta ripití e prueba ku un taira second hand. No laga seguridat di bo i bo famia un banda. Invertí den taira nobo. Siguiendo pues. ku e tema. Laga mi konfesá ku esaki ta di tres biaha ku nos ta purba graba e programa aki. Den dos promé biaha nos bai grab'é den kunuku i nada no ta kana bon. E biaha aki tambe nos a haña difikultat, pero e bon ta vense riba malu i e tema aki mester bini den aire pa nos haña speransa. Sa abo komo televidente na kas tin un ruman, un yu, un sobrino, un primo luchando den e bida di adikshon, luchando den e bida di alkolismo. I en bèrdat nos atitut ta pa hala, hala leu, no atendé ku e personanan ei paso en bèrdat ora ku e personanan ta adikto nan ta bin pidi pa fia, nan ke bai ku bo kosnan etsetera. Esei mi no ta mi no ta kontando nada nobo. I esei ta hasi ku nos ta apartá. Pero tin hendenan ku ta yamá pa duna un man. Tin hendenan ku ta mentor e personanan aki i en bèrdat nos ta kita sombré pa tur e personanan ku ta traha ku adikshon, ku ta e apoyo ku kada un di e personanan aki mester, ku den nan proseso di viktoria ta haña e personanan aki yena áreanan spesial. Pero nos ta bai pidi Theo p'e konta nos ariba mentoring. Konta nos, Theo. Rafa, danki un bia mas. Pasobra mi ta soponé tempu ku bo ta kana riba kaya, ku bo a bisa ku bo ke kana, bo ta sali anochi so pasobra bo ta bira mahos. Ta berdad. Anto, Kon bo ta sinti e hendenan tòg? Ki bo por komentá di e hendenan ku ta pone den nan kaminda pa yuda pa yuda hende? Rafa, Wak, promé ora ora bo ta da adikshon e hendenan ke wak bo nan ta nan ta mustra dede pa bo. Pero bo sa ke mi ta gradisí semper ku yudansa bo ta bo por haya, ta bo tin ku busk'é. Ami ta kòrda bon bon, mi tata i mami dia dos di òktober bo chori mei, ma ente nan a firma un kontrato di dos aña. Nan a bisa mi kuater luna bo bai sali bai kaya, seis siman bo no wak mak wak di bo famia, e kos ei mi haña tremendo, pasobra nan ta laga bo bin laga bo bin bei wak kiko bo ke, kiko bo deseo ta. Bo rekapitulashon ta ta como ta un kos importante den bida. Nan por impone nada riba bo, ta bo. No, Nan ta traha kaminda pa bo desishon, bo propio desishon koe forsa. Ta bo tin tuma bo desishon, yo mi no ta tuma desishon, nan ta laga bo, nan ta pone bo, nan ta duna bo kamer, bo ta bo komida, bo ta lanta dren pan, abo tin ku zòrg buska bo, bo no bisa? Bo kaminda. Bo kaminda pa bo drecha, i ami sa e mas hasi. Si. I despues poko a poko di prome dos dianan bo ta bira e ta fasioso pasobra bo no tin kaya bo no tin e maldito droga pa bo usa pero poko a poko bo ta kostumá ku si bo mi nan ta bisa si bo kier si bo bin pa drecha bo ta drecha mi ta kòrda ta Daisy tabata direkteur tabata Kruijhof Kruijhof tabata un meneer ta duna bo Sperimento ta duna bo toolsnan kon pa frenta e maldat, kon pa ataká e malesa. Bo bo tin ku ataká e malesa, no purba pa bring'é, atak'é ku dos man. Unu tiki tiki amo kuminsá, poko poko, lanta den pan, hasi mi korvei, Kos como nan esei ta como como nan bisa e toolsnan pa bo frente pasobra e como e kaminda ta hancho e kaminda ta hancho Rafa hopi hende ta kere kaminda hancho pero siempre ta un lugar ku siempre mi ta kere apresia te dia mi muri pasobra e lugar ei a siña mi kiko ta victoria. E lugar ei ta bisa ken ku ta ku bisa mi ku e lugar no ta bon ta gaña pasobra e lugar ei a duna mi victoria te di awe mi ta den den Lèt mi victoria. sibi e pregunta aki Teo. Ora ku bo tabata lucha pa bo bin afó, bo tabata sinti ku riba bo dianan ku bo ta tin debilidat na e e maldat tabata pone kos den bo kaminda? Wak, Rafa, wak. 2007, si, no, 2007, mi tabata ultimo biaha den Kia. Mi a haya, como e, guia di reclassering. I mi haya guia di Centro Centro Colorado. Nan a manda hende. Sí. I nan a puntra mi si si mi ta willing pa purba. Pa bai afkik. Afkik, si. Pa purba come kontra e malesa. Sí. Anto ta ta Gina Huber, mi ta kòrda ey mi ta kòrda ey diesocho aña pasa mi ta kòrda bon bon e dia Gina Huber a bin. Awor e ta e ta reclassering. E di Eleuterio bo sa kiko? Mi tin speran mi tin speransa den bo pa bo drecha. Mi di oke. Mi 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 skibi mi nòmber mi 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 ta tum'é. Mi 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 ta tuma e reto. El a planta un semilla di confiansa den bo. Den mi el a bisa mi. Si. Nos ta bai wak a bisa mi tin un señora tal de casera ta warda mi. E tin e tin un mensahe pa bo. E mensahe a logra el a bisa mi mi tin un Speransa. Un speransa pa bo. Si. Ta berdad. Mas sali dia diestres di juni 2007, mas drenta october 2008. Ta un victoria masha grandi. Rahman ta bisa Rahman no, e no ta facil pero mi a logra si. Mi tin gradeci semper un hende prome cu nos bon ta Alberto Klaber. So asina cu bo haci dies luna e ta primer ta bin busca bo pa hiba bo traha. Mi a traha dies aña cu ne e hombre Dios tin hopi cos p'e. Ta hende ta yuda adicto ami ta bisa bo pasobra e tin par di hende di como e ta como e señora Audrey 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 tin un lugar na Moko Audrey si. Awel tin par di hende ta traha cune tin dos hende mi sa si Rafa conoce Sifri ta traha riba caya e tambe ta traha un adicto e tambe ta traha cu Claro el a bisa mi ta contento mi tambe ta traha cune mi ta contento e guy Dios tin algo p'e. Pero, Alberto Claverie. Si mi na bo un number di dies persona, cuanto ta recupera? Tres. Rafa, si bo, ey, si bo. Shete ta keda. Shete ta keda. Pero wak, semper bo tin kore un tercera parte so por logra. Pasobra tin hende ta bai pa interes. Hopi ami, ami ta den sente ku ami a keda djesun, djes luna i tres siman. Hende a bai bin, hende ta bula bentana. Hende ta bin, ami ta den happy house ku hende Cremoni a muri. Tambe ta un ex pero esei a muri clean. Nos ta nos na ta bai Aruba ta tin un lugar yama happy house. E lugar ei ta pika nan nan a laga e bai. Claro. Ora bo tin diesun diesun luna bai trabou bo ta bin tene remarke pa bo wak si bo por. E halfway house. Si. Exacto. Rafa, den den e lugar bo ta protegi, bo tin ku bai pafó. Claro. Bo bo tin ku bo tin ku bai den sosiedat. Si. Pa no mira bo pa drecha, awe esei esei ta precioso. Ta hopi hende for ku depresion. E halfway house no t'ei mas. No t'ei mas. Lastima mi na Balashi. Si, ya no tin fondo mas Mi no pa sa. sostene, no? Mi no sa. Si, por lo general ta esei. No, pero esei ta un bon guia si. Si. Pero awor si awor si tene, come? Audrey. Mi ta contento cu Si, Audrey. corecto. Audrey tene. Pasobra Audrey ta manda hende Santo Domingo. Pero kinan mi bo por drecha no. Ta hendenan cu cu bida tin bendicionnan grandi pa nan. Si. Pero Rafa kinan mi bo por drecha. Si. Si bo kier. Dico amo drecha kinan. Si. Te diesocho aña mi ta basa, mi ta wega. Mi no ta blof, mi ta wega. Danki a Centro Colorado. Awor ta segundo. E yama Centro Colorado. Sí. Den amo drenta. Centro Colorado. Intake. E lugar ta nechi, e lugar ta bon. Ami personalmente ta kere ku bo mama a sigui yuda bo, apesar ku e no tabata ei mas nan bida. Fe unda ke tabata ta, e tabata pendiente di bo si. Sigur sigur. Ta pone e kosnan bon den bo kaminda i tabata purba kita e kosnan malu for di bo kaminda. Sete para rasua. 2007 mi tabata den sali, mi muher yega, mi muher mas grandi ku mi, Ina. Mi a lista mama a mand'é. Mama a bin lant'é pa e soño, bis'é. Oke. Bo ta wak? Bo ta bisa bo ta kere. Ey ma pa ey. Anto net un siman prome. Bo mama papia ku bo ruman muhé pa e bin papia ku bo. Si, prome ku bo a sali. Si. Rafa sinta na Rafa. Ey, m'a sali fiki mi por a kana, m'a kere sinta bo mi tata mi buska mi. Asina do asina fuerte si mi tabata ta. Pasobra un siman prome Junior Hur bisa mi, mi tin un speransa ku bo. Si. Bo wak? Mi tin un speransa ku bo, mi ke pa bo bai bai rikesa. Bai. Tremendo. Tremendo. Tabata tin mas enkuentro, tabata tin mas mensahenan asina di bo Si, si, si. Si, e muchanan hendenan di como mi ta acorda dos muchanan bunita nan nan ta bin pe Centro Colorado pero. Nan ta bin kada un siman. Sí. Nan ta ta bin bishita bo. Nan ta duna bo animo. Si. Mi ta konfia den bo, mi ke yuda bo. Bèrdat, bo no son por nunka. E ta fasioso nan pero bo sa ki mi a tende, mi a tende. Klaro. Esun di mas bunita tabata esun ku mi ron hei bisa mi, mi mama a bisa mi. E mensahe ku el a manda pa bo. Korekto. Esei tabata un turning point. Si. Esei ta do, mi mama muri 2009, 2007, mi bai, mi bai, no lo bida nunka mas. Si. 2007, mi bai em. Korekto. Karo muri ya, dos mil. E promesa ei. E promesa ayuda, ayuda. Esei tabata e prome piedra. Si. E come prome caminda pa bo coy. Si, exacto. Si, prome caminda. Di e caminda cu bo mester a traha pa bo mes pa bo sali di dje. Si, e caminda tin dos manda no. Si. Bo por bay riba bo bay abou. E caminda manda mi riba. Corecto. Si, si. Ami ta bisa, ami ta bisa, ora bo bisa e berdad bo ta sinti bo bon. Con e aceptacion tabata Teo ora bo ora bo a cuminsa drenta sociedad bek y tur e miradanan di e hendenan cu ta asocia bo cu e bida cu bo a laga atras. Osea Rafa, ami ta conta, osea hopi hende no por a kere. Si. E bo ta bisa bo ta tin mal nomber. Hopi hende no por a kere. Si. Ora nan wak mi, e ril cu Teo mes. Ora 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 mi masa Bon bistí. Bon bistí. Sí, na òrdu. Na òrdu ku òu, mi traha ku Alberto, via Alberto mi kumpra promé òu di mi bida. Sí. 2011 mai riba, ey esei ta un mi konta bo storia rapa. Mi tata hiba mi, kinan mi pasa e di, Teo bai kohe mi rois paden pa mi te sea tardi, dicho hecho. Mi tata hiba mi 2011 dia 21 sèptèmber, nunka mas mi ta lubida e fecha nei. Mi tata bai hasi diesun aña morto. Mi tin diesocho aña klin, mi tata tin shete aña klin kaba. Mi tata tabata kontento. Mi ta yud'é bai na kunuku, yud'é. E tata duna mi mas forsa ainda. Mi tata tambe tabata un guia mentalmente. Papia ku mi, mi ta gosta bo, keda den bon kaminda. No wòri ku hende rònt di bo. Hasié pa bo, no hasié pa yon hende. Claro. Pero mi keda bon. Tremendo. Mi keda bon. Tremendo. Pero danki na e mama. Si. M'a permitié. Exacto. Anto el a manda hende tambe pa yuda mi. Aha. Anto mama Ina, nunca mas mi ta lubida. Si. Ina bisa mi, Teo, mama a lanta mi, bisa. Si. Bai bisa Teo tal tal cos. Tal cos bo tin cu haci. Anto mi a haci te dia. Tremendo. 2007 ta hopi no. Mi ta contento bo ta comparti e storia aki pasobra realmente bo ta un ehempel. Ehempel. Bo ta un ehempel cu hopi biaha nos sernan keri cu no ta cu nos ta pendiente di nos. E wela cu bo stima asina hopi ta pendiente di bo. Tin biaha nos ta kere cu cos a pasa pa casualidad pero no ta asina. E kuido t'ei. E kuido t'ei. I ora bo ménos spera, un ruman ta haña un. Un señal. Un señal pa bisa bo algu. Anto, esei ta kos ku ta pasa tur dia. Ta simplemente ta e otro banda di e mundu, ta e otro banda di e bida ku nos lo bai un dia. I esnan ku a bai dilanti ainda ta keda konektá. Ku nos. Teo ta un kliente di mi i hopi biaha nos ta kombersá i Teo ta kria porko, galiña, porko. Anto mi a bisa Teo, oke Teo mi ke bende mi un porko chikitu. Mi di, no por ta ni bai wòri. Pasobra mañana e porko ta ei kaba. Mi di, e ta mustra mi kon dediká e Teo tabata òf Teo ta pa e kaminda ku bida, e oportunidat ku bida a dun'é, kua ta kriansa di animalnan. Awor ke nos ta bai drenta e parti di Victoria, Teo, Kon kon a kuminsá kana den e direkshon ku a trese bo unda bo ta awe? Rafa, danki mi ama. Rafa, sa e kos di mas bonita mi amigo Rams de Cuba hinka mi den. Rafa, mi no tabata sa nada komo kria un porko, Rafa. Mi no tin nada di skonde. Mi bai hinka e hèmchi, e defunto ruman a muri, anto Stanley de Cuba a laga e barinan ku kuminda. Pero ami ta muchu inosente. Ora mi bai yene manda e hemchi, e hemchi ta bai. Lo garansi mi sa yene ku awa. Anto pasa shovel, shovel dje i hinka bo man. Tupek ta mata bo bestia. Esei, osea, mi no sa ke a pasa dia ku mi, m'a gusta e trabou. Sí. M'a gust'é. Mi tin nada, m'a gust'é. Te dia awe mi ta di, pasa man, shh, pasa, pasobra e tupeknan ta hende bestia. Sí. I i esaki e plastic chikito chikito ora ora e bestia come e ta bai e ta bai den su E ta bon pa e ta bon pa bo comparti di unda e cuminda ta bin. Si, e cuminda ta bin di hotel. Si. Pasobra Dus tur hotel. Ta copera. Ta copera cu cu criador di bestia. Por laga. Pa nan bente na dump nan ta prefera. Si. Duna criadornan. A bosnan ta hiba e barinan enan con con esei ta? Si, si. Sherman Sherman Lubier ta un otro un otro amigo mas cu cu mi tin ke gradeci den bida tambe. Esei tambe a pusha mi mas hopi bisa mi no tin no worry dal bai mi ta yuda bo cu e comida. Esei ta e principal si bo no tin comida bo no por cria bestia. Hombre y E ta bai e ta bai ku binti pari pa dia e mester bin kuarenta pari e tin ku hiba e limpi kohe e yen tur dia bo no tin sosiego Rafa Si. pero e ta un bonito hobby si Si. e ta un bonito hobby si bo ta si bo ta stima loke bo ta hasi nada no ta bai nada nada ta Nada ta trabou ta hobby ta hobby ta Si. pero ta un hobby bunita Si korekto pasobra kada tin hende ta kria karné ku kabrito ami no prefera kria porko Si. pasobra mi a kostumá. E dushi tabata pasa e man den e comida, esaki esaki sushi. Sí. Comprende? Televidentes, esaki ta bo programa Al Caso y manera cu manera cu bo por a scucha mi ta purba di conecta e dos bidanan cu otro cu den e mas aya nos sernan a bay. En bèrdat nan t'ei ainda. Si bo ke ta, si bo ke tin un manera kon pa konektá ku bo sernan kerí ku no t'ei mas, pensa riba nan. Ora bo ta pensa riba bo ser kerí, e sa esei. Pasobra e sa kiko bo ta pensa. P'e unda ku nan ta, nan sa asta kiko bo ta pensa i kiko tin den bo kaminda, ku hopi biaha ta peliger. Pues, di e forma aki, ta bon pa bisa tambe ku di otro banda tin almanan malo tambe. Ku bo ta ora bo ta tene man na nan, nan kaminda ta perdishon. Teo a kohe kurashi, el a hankra na e promesa ku el a hasi su mama, i awe Teo ta un siudadano di Aruba, viktorioso, komersiante i ku ta sirbi e su pueblo na un manera hopi ehemplar. Nos a sigui basta riba e tema aki, ora nos ta bek, no bai leu. Bo auto ta papia ku bo? Realmente no ta e windshield. Permití mi tradusí pa bo. A yega momento pa service bo auto, cambiando azeta y partinan vital manera air filter, fuel filter, oil filter y spark plugs. Haciendo esaki lo duna bo añanan di servicio y ta conserva bo inversion. Haci servicio regularmente. Rapido, facil y economico. Duna bo kas e sentido di freskura ku solamente yerba artifisial di JR Auto Center. Nos supplier responsabel di a instalá tur e stadionnan olímpiko na Beijing. E kalidat aki ta optenibel aki na Aruba, ofresí pa bo dor di JR Auto Center, for di diferente tipo di yerba segun e nesesidat ku bo tin. Duna bo kas e sentido di freskura ku solamente yerba por duna bo. Instalá korektamente lo duna bo añas di bon servisio. Nos tin instalashonnan doméstiko komo tambe instalashonnan komersial manera esun den bo pantaya. Bo yerba artifisial ta na JR Auto Center. Un instalacion di coriente actualmente lo sali bo hopi caro y ta aumenta bo consumo di coriente. Cu nos luznan solar bo lo evita gastonan innecesario. Luz solar a drenta mercado di Aruba par di aña. Pero si nos wak progreso di cada biaha cu luz solar nan tin, su evolucion ta uno hopi bon. Na JR Auto and Home nos tin un bon calidad y surtido di luznan solar. Y aparte di esey, e duracion di e bateria lo ta uno bon sigurá. No laga un blackout laga bo den skuridat. Nos tin e lus solar ku ta masha fásil pa kita i move kuné den henter bo kas o lugarnan ku mester klaridat. Den e pausa nos ta hari poco, pero realmente e ta un tema cu merece hopi seriedad. E ta un tema cu nos ta trata awe, ta un tema di victoria. Nos ta manera mi a bisa na cunsamentu, un persona cu a bin cu su maletanan, cu e pio elementonan cu bo por tin den dje, ya caba nan ta afo, ya caba nan ta afo. Y dia cu Teo bay for di e mundo aki, cu e maletanan bashi, tur loke a keda den e bida aki no ta bolbe nunca mas pa bo. Lo bo tin otro Obstáculonan kisas ku bo falta pa atendé, pero esunnan ku bo laga den e bida aki ta keda akinan. Bo a haña viktoria riba nan. Esnan ku muri den dje tin ku bolbe pasa bèk den dje te dia ku e tin viktoria den dje pa e por sigui den e proseso di evolushon di e alma. Teo a haña un salida den kriamentu di bestia, awe ta un eksperto den loke ta hasi. Teo, bo ta bisa ku bo ke bai ku kabrito, manera nos a graba vários programa ku Rómulo, nos ta wak ku Rómulo asta tin karnénan ku ku a pari tres yu, o kabrito ku a pari tres yu. E ta mustrando e rasa, kon bon rasa nos tin kinan. Ki kon kon e ta diferensiá kriansa di porko ku ku kabritu? Wak raspa. Bo sa bra kada bestia tin nan nan sistema. Pero ami ta preferá sigur ami di mi mes di kurason mi ta preferá porko. Si. Porko ta e ta un trabou duru. Pero bo ta beneficia pa dje si. Si. Un porco ta duna bo maximo, un su di mas miho ta duna bo dieseis yu. Un cabrito ta duna bo dos of tres of un den seis luna of den nuebe luna. Pero un porco no, ta duna bo tres luna, tres siman y tres dia. Bo tin diesdos yu, maximo dies. Ke men tres biaha pa aña e porco ta pari. Esei mi sa bo no. Un porco ta duna bo dies yu te dieseis, un porco. Si. Como ta bisa si bo tin dies mama, dis konte, hombre, bo tin shen porco. Ke men facilmente un porco por duna bo cuarenta yu den un aña, mas o menos. No, trinta porco ba. Trinta. Si, depende, no, pero maximo, ami no ta for, ami ta pidi Dios tur ora duna mi ocho porco, pero ta duna mi bia diesdos. Averahe, si. No, pero ami ta, ami ta contento cu ocho. Si. Pasobra, como ta pasobra, antes, mi a cuminsa nobato. Sí. Mi tata pone tur hunto. Anto ora bo pone tur hunto no, bo ta pone ku nan ta bringa so porko ta golos. Pero di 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 tur e aña mi a kuminsá eksperensia. Klaro. Di eksperensia, di e foutnan bo ta siña Rafa. Sí. Ya mi a siña di mi foutnan. Ora mi a bishita, ora mi a bishita bo, mi a puntra bo, Teo, dikon bo no ta basha un flur di sement pa e porkonan? I bo kontesta tabata algu ku mi no a spera, pero kompartié ku nos televidentenan. Pa dos motibu mi no ta mi no ta basha flur. Prome e flur ta friu, di dos e e ta hasi bo portanan suak pasobra e como e bo portanan ta hedera dei. Ora bo tin ku hunta un ku angua bo ta gasta bo, mi ta prefera e tera. Hopi hende sa e tera ta vitamina. Sí. Pasobra e porco no kere, e porco no no ta bai af unda ku ta, e ta bai den skina ya. E ta drumi den skina ya. E ta drumi leve dje. Claro. Anto senta nada Rafa. Wak un porco riba flur ku den tera. I tur e porconan ta bai na e skina ei? Pasi, si, tur. Si, esunnan ku bo tin den un kas Nan tin na wc anto, nan bo di bisa. Si, si, nan tin na lugar priva. Si. Pasobra. Awo mi tin dieskuater kas pero awo mi ta pone un bira mas sabí. Dos dos den kas, dos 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 mama mama, mi tin kuater padròt. Ora mi sa ku kada dos siman, kada nan mas keda ku dos siman, mi ta kambia nan. Awo mi ta traha organisá. So a dima ku no no mi ta no ban mi sa kuma mi sa nan hende kambia den mi sa kuma wak mi kara den spil. Pero un hende a bisa, mi ta tin e smak pa sigui. Shete aña ta loko, boso? I mi victoria ta ei. Ki kantidat di porko bo ta produsí pa aña awor aki? E aña aki, aña pasá mi a kai ménos, mi no ta buska hopi mama, e aña aki si mi buska mama. Awor aki aktualmente mi tin 53 yu so, sin mi tin tres mama pa yu, mi ta kalkulá pa desèmber mi tin ochenta. Pero ku mama mi tin diesun mama, kuater patròt. Pero mi si un patròt nunka mas mi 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 no tras'é e mi yama big red. Esei ta un porko ku mi ta laga bai di su mes. E porko a yuda mi. E porko, esei ta e porko di Vitoria. Pasobra mi a yam'é big red. E porko a traha mas ku seis yu. M'a fia hende na Brigamosa. Big Red. El a retira awor si? No, e no retira, mi tene cu su galiña si. Si, claro. Mi ke sali a pria e galiña. Si. E porco tin 350 kilo. Bo tabata, bo tabata conta algo interesante tambe te cu bo bo no ta laga e bestianan yega na un peso mucho halto. Pero dicon no? Ta mas carne toch? No, si, pero mas carne, pero ta ken ta cumpri? A bindi tur hende cu lechona. Aha, tur hende ke lechona. Bo sa dikon Rafa? Pasobra wak, mi ta bai konta bo wak, right, bo tin 53 porko, mi tin 50 porko, bo tur 53 bira grandi, unda bo ta hinka nan? Unda bo ta hinka nan? Bo hinka. Klaro. E kas ku mi tin ta pa dos mama, un padròt. Asina ku nan haya yu, asina nan bira diesdos, diestres kilo mi ta wèk nan. Bo tin ku hala e, si. Bo negoshi ta. Si, klaro. Oh, bo ta esnan bo tin negoshi, bo ta laga nan bira grandi. Anto kon bo ta hasi rasa anto? Klaro. Un ta stroba otro. Bo ta sinku, seis ta stroba otro. Ta bringa mata otro den. Klaro. No por. Tur e kos mi tin eksperensia kaba. Mi tin eksperensia. Mas aña ta bai, mas eksperensia mi ta haya. Pero Aruba tin kapasidat pa konsumo di hopi mas porko ku loke nos ta kria na Aruba. Pasobra nos ta importando kumida di porko, karni di porko. I nos tin di bisa un kos, Teo, ku e kalidat di porko, pasobra bèrdat mi a kumpra porko for bo, i e kalidat di animal solamente pa e kuminda ku e tipo di kuminda ku e ta haña, ta kuminda di rei. E bestianan aki ta haña. En bes kuminda di sako, la yena. Osea, kuminda di sako no ta malo, no? Si. Pero E ta balansá. E ta balansá, pero bo tin ku duna un sorto limite, pasobra e kuminda ta plòki. Si. Loke, loke ami ta haya aros, webu, fruta, den, ey nan ta haya mihó ku nos. Balansá, un dieta balansá. Ta bo sa. Si. Nan ta kome mihó ku nos. Si, korekto. I nan ta kome mihó ku nos, hopi hende ta kere. E porco ta mira un delicatessen ta haya. Sí, korekto. Korekto. Nan ta pone suku tambe den e kumida di porco? Sí. Sí, ke men bolo ku sobra tambe ta bai aden. Solo ta sal ta kos. Sí, ya, ok. Pasobra un porco un bes ta mas sabí ku ti, ta mas sabí ku kabrito ku karnero. Sí, no? Wala. Den ki sentido bo ta bisa? Mi ta bisa bo, mi ta bisa bo. Ora bo ta kria kabritu ku karné, nan ta bai mondi, pero asina mi hende ta kohe nan. Bai kohe un porko di hende bo ta wak, sin ta morde bo. Bai, no ta bisa, ami ta kria un porko, abo bo bai den kura, ta morde bo. E konosé bo holó, e konosé, abo ta tur dia bo ta duna e kuminda, abo ta bira, bo ta bin, bo ta bin kohe su bebe, ta morde bo. Abo ta mira e ta dal bo. Abo e ta kohe bo su kabes benta bo. E be kria mi amigo Ramsey de Cuba, el a lanta benta un bia bo. Unda bo ke yega? Rafa. Kita kita bo tin den momentonan aki bo tin 63 aña. Unda bo ke yega? Wak, Rafa. Unda bo ke pa bida hiba bo i kiko bo ke logra ainda? Ultimo ultimo deseo ta mi bai biba den mi kunuku. Ora mi bai biba den mi kunuku, mi tin mas tempu pa mi buska kabritu ku karné. Esei ta mi ultimo deseo. I bo ta mas konektá ku e mundu ku a skapá bo tambe. Sí, awor mi ta den mundu di naturalesa. Sí, esakto. Komprende? Sí. Pasobra e bida di kaya kaba, mi no mi ta bisa mi ta hala un banda, pero mi ta leu leu mi ta prepará bai den. Den pas i armonia. Bo no ta konsumí alkohòl? No, holo, mi tin mas ku binti aña, binti un aña sin bebe. Pasobra bo sa esei ta un trampa. Trampa? Sigur no? Sí. Bo pensa kere? Sí. E sigaria tambe, nunka mi huma. Mi nunka mi huma. Pero eseinan ta como e kosnan ku bo ta evitá. Despues bo bo ke lamenta, bo sa ta hasi mal, bo ke bebe. Sí. No, mi stop. Korekto. Mi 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 deseo ta di di ultimo deseo, mi no ke yega mas, te einan mi ke yega, mi no mester mas. Manera e level ku mi ta awor Rafa, mi ta kontento. Mi deseo ta, mi ta traha mi mi kuarto den kunuku, mi kabes ku mi kadena. Bo ta kere Teo ku manera te manera Albert Klaber E tarea bunita ku Albert a hasi aki. Ora bo tin dies luna na na sentro Colorado, e ta bin buska bo. Si, e ta bin buska bo. Bo ta sinti tòg, pasobra kon ku bai bin einan bo ta tin kontakto ku ku mata, ku naturalesa, ku ku e proseso di di mira un simia krese bira algu bunita. Bo ta kere ku kisas un proyekto di kriansa di animal Lo ta un kaminda di eskape pa hopi otronan por logra sali for di e adikshon. Sigur sigur Rafa. E nan e nan nan ta bisa e. Bo sa dikon mi ta puntra bo? Pasobra mi ta mira e konekshon ku abo tin ku e animalnan. Bo tin un konekshon ku bo bestianan. Bo tabata konta mi realmente kon kon e bestianan sa ku ta bo, kon nan ta reakshoná ku bo. Ku dus tur loke mi a kombersá tur e dianan aki ku bo mi ta mira ku tin un konekshon. Ta berdad? Si. Pasobra bo sa Rafa, Ku bo pushinan, ku bo kachónan. Si, si. Meskos bo ta planta un mata, bo ta planta e chikitu. Si. Meskos ora bo ta planta bonchi, koni meskos karbon e por ta nase chikitu. Si. Pero straño, por ta lanta kana. Nase ta kana. Ta kana. Si. Esei sabi, e bestianan, nan, ey, ta papia so nan papia. Esei sabi, porko, porko ta un bestia mas sabi. Inteligente. Inteligencia. Si. Pasobra ora si ami ta yega, ku ami a yega seis ora i mei, ta dis tene kandal habri nan ta kuminsa grita. Ya nan sa ku ta pabi, kuminda yega. Kuminda yega. Kuantu barí pa siman? Sinku barí pa siman. Ayer Sinku barí? No, pero ta mata sinku dia. Sinku, un barí pa dia? Menos. Sí. Pasobra mi ta basha awa den, mi ta basha awa den pero pero como pero pasobra pero no haya beach y no ta haya beach straño. Pasobra nan ke binticuatro ora Entonces e cuminda cu awa esey ta e awa cu e tin cu bebe y e cuminda cu e tin cu come? Sí. Of e tin bebe No no mi ta bruhe cu awa E tin bebedor apart? Sí sí. Bo sa ki ta pasa Rafa pasobra bo ta laga e cuminda e ta chok bo no Bo no por sa kiko hemsi. Ja. Ma se ma ma se ma siña kaba. Mi ta basha awa enton bo tin kohe ku shòp, habié. Bo tin ku habié. Pasobra bo ta bo ta haya fruta, bo ta haya aros tur kon burhá den dje. Sí. I tupeknan. Ora bo ora bo saka e hemsi, bo ta pone hemsi abou. Tur siman tin tur siman tin tutpek den nan? Tur dia. Tur dia tin tutpek den kuminda? Sí. Pasobra mi ta haya mi ta haya mi ta haya ami haya e djabièrnè. Awor ta djabièrnè so mi ta haya kuminda bèk. Pero ora mi saka e kuminda ora mi ta pasa man. Claro. Pasobra bo tin miedu, pasobra un glas tin corta bo. Sí. Pasobra e awendia hende no ta mira kico ta. Bo ta bisti handschoen? No. Ya. Acostuma. Claro. Acostuma. Bay e corta? Sí, sí, hopi ya. Claro. Mi ta yuda Sherman prome, ma mi a traha tres aña pasa cu Sherman na na school. Mi ta saca cuarenta hemshi pa dia. Ki mensahe bo kier duna na tur esnan cu scucha bo storia? Bo sa no, Rafa. Ta agradeci un biaha mas, danki pa bo invita mi pa e programa aki. Bo sa ki. Wak, mama of tata, wak, wak bon. Si bo tin yu den adikshon, papia ku nan. No zundra nan. Duna nan un chèns. Bo por drecha. Sí. Papia ku nan manera hende. Bo a wak? Manera ami, mi ta kontento kon mi ta awor. Si mi no a permiti mi mama, unda mi ta awor? Korekto. Unda mi por ta? Dios lo sa mi ta, suporte mi ta morto. Exacto. Pasobra mi tende. Pasobra, pasobra mi sa ami mi deseo ta pa tur e programa aki ta un programa ami ta stima masha. Esaki ta un programa pa guia hende bon den malo bo tin un salbacion. Buske bo ta haye Rafa. Correcto. Buske bo ta haye. Bon ku bo ta pero bo buske bo ta haye. Mi ta contento ku Rafa duna mi un chance. Mi ta spera un otro biaha mas. Danki Teo. Tambe mi ta masha contento ku bo bin tambe y nos por a comparti e partinan importante aki di bo bida. Televidentes, di e forma aki nos ta yega final di e tema interesante aki. Mi ke kaba ku loke mi a kuminsá kuné. Mi primo riba su kama di morto, mi tabata kurash'é, No spanta, primo, no spanta. Nase i muri ta meskos. Muri ta mas dramátiko, bo ta bai laga atras kantidat di kosnan sin resolvé. Pero en realidat e ta meskos. I e parti mas importante ku mi por a share ku Nele, e tabata riba su kama, wowo será, mi ta tene su man i segun ku mi ta papia kuné, e ta près mi man ora e ta asertá na loke nos ta papia kuné. I un di e kosnan importante ku mi a kompartí kuné, ku mi a pidié pa pordoná tur hende. Ku n'e momento aki di bo bida bo mester pordoná. Pordoná nan. No bai n'e otro mundu ku peso den bo kurason. Pordoná esnan ku bo mester pordoná i pidi pordon riba e kama ei na esnan ku bo a faya. Mi ta sigur ku su entrada tabata n'e lus i ku tur su sernan kerí tabata sperando einanan. Danki pa mira, danki pa skucha i mi ta spera ku e palabranan aki lo yega bo kurason i ku bo por komprondé kon importante e bida ku bo tin aki tin pa loke ta e futuro ku lo bo tin na shelu. Te otro biaha, ku Dios kier.